Ayo, mamuit, mamuit mari kanang kayangan alas sangkar alas bodas. Terus, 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 terus. Sudana sampun puput Ida nyomia watekin para buta, kala buta kandin, bekas rencang-rencangé makasami beli. Agung kawibawan luih mautama. Urutan itu. Sesepelan kolo, jang kolo di mana gitu ya, mesti. Oh, itu mesti. Dia kan yang lanjut dong nih. Ah, dan bani dia dulu. Ding, si bani dia. Ah, sing ada yang lanjut dong, kolo kan. Cuk, cuk. Aman? Ya, itu. Ya, aduh, udah carane lain ini bangke. Iya, iya. Bang. Subuh. Lek madan nyomia sananing pada rencang. Saya waktu patut. Mapan gong yadnya, gong tuku, kudu, mari kata. Mapan gong biasa, gong bodoh, depannya. Salah satu saya dengan aku, gong biasa, gong bodoh. Ida Palani, Ida Betara, duduk apa kini, ngerancuk di kalane. Apa yogan Ida Betara? Sinah, apa masih rencang-rencang Ida Betara, sané nyarengin, tingkat kalane Ida Betara, tetun, ngerancuk tingkat kalane tujuan. Rikalane Ida Betara tetun, napak siti, kuwi betul kelawane ngalem, sak mangko rencang Ida tetun. Anu, lantas guru kanang berkata, sangkane kepitu diri yang berapa? Benang itu anak itu yang bolo, angruat, anyupat, sananing para buta. Papan ini ratu satmaka putra anu pada ratu, menang, ada ratu numpak semanane buta kelawane kalo, Paman? Ya. Ini pada derean-derean apa ya lain? Tujuh anu madan Brahma dia itu. Ane mangkin yang Dados majangkal tadi pemargin manunggu ratu. Anu katon pinaka. Oh. Wisman yang yakin Brahma. Boleh, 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 boleh. Sama-sama katon Wisman sira Ki Aji yang yakin Brahma. Sudah menang mesawang-sawang bener. Pinaka telung kori karak di Brahma. Telung kori barang. Sama ke Cina memakan telung kori barang. Nah, nah, pada, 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 pada. Oh. Kita malam yang bunuh, kena, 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 haji. Ada, kena, kena, kena. Terus, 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 kena. Inggih, inggih, Bapak dawuh titiang Ratu, Ratu Palungguh Paduka Betara Brahma. Iya, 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 Brahma. Terus Bapak Wungu, Bapak Wungu Palungguh Paduka Betara. Titiang anak sampun sayaga dapat. Dados setia, setia, setia. Kaya apa jagat, Bu? Jadi, Masriak pedang jagat. Terus, terus, terus. Ih, laksamaan masembah sira ngurang cepet. Kapan turun yata pramada ada yogan pada kuwi. Iya, tuh déwa, déwa bukan aji salah. Murah coba anaké buka déwa. Ah, apa ané ada mirip syarat aturang déwa? Syarat ané pacang baosang déwa né kapining aji. Matur, matur, matur déwa cening. Gusti, mapan atu pinaka warnané buka guru. Suba duur kadi rasa usahan guru aji. Suba masih anaké buka yang guru. Sida ngamel jagat marimanang upah Gusti aji. Dong adi ampun, nista anaké buka guru aji. Pinaka dan rupan polo dan lekir, rupan polo dan jelek, tidak alami polo, amel jagat, kadi rasa nista anaké buka polo aji. Ampura, ampura dangan titiang Ngurah Sumpah. Sané mangkin purun titiang matur, duaning kawéntenan titiang sampun dados paratu ratu ring jagat Mawawan. Sampun taler titiang kajatur karma, sareng arin titiang Radén Galuh wénten ring jagat Mawawan. Kéwanten aji. Yén asapuniki té minakadi rupan titiangé. Punapi panados jagaté, ten dados ngedéngan jagat titiang titiang. Nah, yén suba kéto té, atur déwané marep pakapin ukudan aji, suba karasa kaindep aji cening. Ih, sampun akéh pisan panugrahan Déwa, anaké aji kapita kapining guru. Adané pinaka guru, pinaka putra aji, sampun dalem guru margiang minakadi panupakan ring jeroning pangkana buka. Kéto masih ada ring kalaning manusa. Ané salah ring kalaning panungadi, tenang juga. Suba anaké buka yang kula icén panupakan aji. Sakala ada lantas rupan kula jelek. Anaké buka aji, pang, pang, kula panupakan aji. Pang sida, pang sida menadi wong bagus, apik aji. Ledang, ledang, dadi beli. Nah, Déwa Okan Aji Ngurah Cupak saya, biar buat buka kéto ké pinunas, I Déwané mara pakapining ajiné, jujur, aji asung wana nugraha, ngicén panugrahan lawan I Déwa cening. Wang sida anaké ukuran kula meseh rupa, menantu wong bagus seperti, tur, kapita, panugrahan niki haji, mangda sida anaké ukuran kula, sida amel jagat parikanan jagat bagus. Bojo niki asing liu, tuah kabeset. Pang sida anaké buka aji lugraha ring sikian titiang. Ngicén titiang panugrahan, pang sida dadi bagus rupan titiang aji. Anak, jangan ngomong-ngomong. Ya, no, ya, no. Kita siaga-siaga ragané déwané. Nugraha, nugraha. Nah, jadi, nah, ada tuh, numareng padi satu, awal bayi itu. Namun, panugrahan Paduka Betara. Siaga, siaga, raris Ratu. Uruh genahé, Ratu, uruh genahé. Matiosan sayuwakti, ri sasampuné Palungguh Cokor Déwa, kerja manugraha lawan ajeng Palungguh Cokor Déwa, Ida Betara Brahma, sapunika. Nah, déwa, déwa kan aji ada apa déwa? Mapan aji suba nangkingin pangabdian déwané, icén déwa pangrupatan, awanan nugraha, kéwala. Ada teges aji mara pangabdian nangan déwané, jadi lautan. Kema déwa ka Pancaka Tirta, malu